Welcome to my YouTube channel. Oh, pini abangke Taralangso dali. Bro, ne bro, malo pini meeting do hala festival aphan hedi, lasi netum pat an pali lang meeting along an. Lasi nanglitum nanglangdun bom ta. Bike taxi V, RTR, Apache, yo, party de, party. To de, dam nang, nangtum nanglangdun ha. Ta. Nang chengpo nang de ho. Oh, gari kimi kinda po party bang, hang nang po mo. Hang ta, kaje de yo. Repairing do de, garage Bullet, Bullet, Bullet. Rongnihang, Rongnihang. Last corner, non ke ladak ansi vanlap yo. Flyover bonai mat. Sab dak Rongkhela an bang bang do. Second model bang de lake. Top model kali boy la. Ha? Top model kali di. ZXi Plus. Taralangso gate kelipo. Taralangso gate kelipo ho. Oh, lake Taralangso gate. Welcome to Taralangso, Diphu. Helmet ave. Helmet chingchedet ke la ho. Bro, helmet chingchedet na mani ta. Wow, Karbi Anglong Day pote hek hek pinlang do tum yo. February 19 pen miyong tadi. 15, 15 to 19. Oh, 15 to 19. Kipa chuchurong lo mana ke? Kipa chuchurong lo ke. Karbi Anglong Day ahut ke bang state to pon. Oh, la keep to pon. Traditional tribe. Traditional tribe. Alam ang keep dalo tum yo. Oh. Ini rok padoi ne pawe ne. Padoi pusi arjulong. Oh, bang, bang, bang. Are, finally, nelitum la Taralangso along nanglelo. Ladak ta isi stage. Stage kimi yurding pilo dak ta. Komat lang ke mangke neli nangpaklang pon de. Labang ke kopi stage lo, Hemphu Mukrang Ahongjai. Inaugurated by Shri Tuliram Ronghang, CEM sir lo, Karbi Anglong Autonomous Council Diphu, Shri Tarendra Brahma, oh, lake Honorable EM lo ta, in charge, Chandra Singh Kro, labang ke KCS maiphu lo, President lo, lapen ako Shri Bidya Singh Rongpi, labang ke General Secretary lo. Labang ke Hemphu Mukrang Ahongjai. Dak ta isi stage hep pikan ho. Oh, anta non ke avedetji monit he. Oh, la ne bro inutvetji non ke mo dak ke kam the bo dak ke dopikji. Kali ma bro di. Kalang. Dak ke inutvetji. Ta mo aphi ke tun nangtun he plir puak top pahari. Muluk dopikpo dak ke. Pini meeting doji tang ho, lasi nelitum anta invitation do, lasi nelitum dak nangpali atum lo. Lasi neli ik atum avelang, ik mane ik Mohon, Mohon Teron, lapen dopik lang, nijirpo atum, nonsi vangbom lang, nonsi latum vangbom lang, nelitum abang ke just nangkejui pen pen lo yo, thang kam ave masi. Block Sumarong le. Bro gari kimi nginam, atum gari paklang po de, atum het ke lang long pame medalo, non abang ke ekdom nangpalang pamepo, paklang pamepo. R2, RTR 160. Lasi Apache le he, Apache lo. Lasi hadak an ani TVS company anta lake. Lasi nangpaklang ponpo de ha. Phelong angtur. Phelong angho, phelong angtur. Mesen tangki te thetan. Ko-an liter lo ikla ya? Ko-an liter lo? 12. 12 liter. Liter 12 janglo dak ke. Penang jin mosto mosto yo. Karap 50 kali. Striker langmesen. Striker. Tontum, ne bro gari langmesen ma. Ekdom ne dei, dopik la kimi nutun lang, akimi ta ako nutun thu lang. Jo. Expo helmet ta. Export. Nam vegi Kumar Lin ta nam vegi. So gari ho. Oh. Kethe so kali Kumar Lin yo. CM sir lapu-an si paduk yo, cultural aphan. Oh, le clock tower. Arong ave de. Kindir ki-et nang lagi. Sel di ko, sel. Kindir ki-et. Kindu ta ki-et thulang lake. Nong et. Color bang. Ave umra. Abinong pet bang, ki-et ave di. Ave. Kam ni ya, color aki-ik le. Aki-ik di. Selo poko sel chiplang de poko. Hai. Hindu ke sel ke anu kadon ke odo ong ko sel bonai sel ke. Ta abang ni, abang ta konte sel bonai lap lo ha. Ke. Ipo lo labang ni chini la. Ni chini lang ni bang. Ni chini to. Ipo lo pulo tangte ipalang ni. Alir alon. Mate isi. Koson lo po. Ador sodak. Ador sodak. Isi ador keso. Ahormu. Ahormu mate isi. Ati lo po. Jontu. Apotsi sel bonai det. Lalo, labang ke. Ne matha dam, teng nang matha dam, hapilo. Laso buji je dalo, pi apotsi kindu, et rong ma. Et rong ma pulo ya. Color kalidet ko, color change po ji. Jirpon dang le thai le ya. Oi. Vlogging koribo. Non neli jom dam bomlo jo. Dam bomlo, dam bomlo. Jirpo atum ta nangle thai le ya. James sir dam le ya. Sensor. Oh, present sir. Yo, okay, the so so. Meeting jo ma an chobom lo yo. Lang abong yo khali yo, lang abong. Ba, do yo, ba ni ba thom an cho yo, lang abong the ke-ong yo. Kara. Laba biri pari damlo. Biri pari dam at, biri bang long da. Cholap lo lasi. Khali ekta vet biri kelang dam yo. Yo. Ekta vet yo. Ekta vet, ekta la sar sudet po. Thengpi room si do an chotang et pen kesang lo non yo. Et pen koi da ave ma koi. Et ave ma. Koi ta avelo, ya ta avelo. Chochelo. Non kedampo, Taralangso pen yo. Kak lo yo. Sok EM, CM, MLA, agari pen pulo, sok MLA,